Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tigrisa na sa BicolNet TV. Kasuro kang Bicolano Worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa BicolNet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At least may talento. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga, probinsya ni Nalbay, Bulkang Mayon, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao World, good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po muna kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kunyang pong aldaw ni Lunes, Monday. Bet sa 14 na tabi kita ngunyan kang bulan na Agosto taon 2023. Sabayan po nindoan sa indong lingkod sarong oras may kabanga kita. Pero erestoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari po sa satuyang kapalibutan. Siyempre, so mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera man po yan kan mga pigpapaabot po nindudigdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawanin serbisyo sa laog kaining programa. Duman po sa may mga kompleanyo ngunyan, August 14. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Siring man sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nindo paglingawanan sa kuyang perming tugon ha. Apwera yan kang paghulbot oral daw. Obligasyon tapo yan. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man po ki ibang maingat kan sa tuyang sadiri kundi kitaman sana. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Sige, mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulmutan na tabi ni ang sa indong servidor asin taga-Reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Nila Tuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po. Permisa na po kitang happy sa ka-enjoy. Yan, happy Monday morning po sa Gabos. Ano tabi, maratana? Kunday patabi, marata na tabi kamo. Aga na. Siyempre ang pagmata, pasalamat po kita sa satuyang kagurangnan. Lord, thank you Lord.
Salamat Lord sa panibago na naman na buhay na itinao mo sa samuya. Igabay mo po kami Lord kan samuyang mga gigibuhon ngunya na aldaw. Bala ka na tabi Lord ha. Thank you Lord. Di Lunes tabi ngunya na no sa mga parang tabay tapalan. Paki-follow po kan samuyang Facebook ano. Sa samuya pong Facebook account BicolNet TV. Paki-share na lang po ano, paki-like and share kan samuyang programa para mailing man po kang iba yo. Good morning po sa mga viewers niya to. Mga silent viewers. Nagtatago si iba. Yo, nagtatago, tamamalisyan niya tayo. Sige po, kumusta? Uy, Lunes na po ngunyan. Kumusta tabi sa weekend din do? Mala ba nga ngayon? Lang alingahot? Maparos ngayon pero maalingahot. Makusugon tabi ang habagat pero maalingahoton. Ilinganan nindo. Lang alingahot. Kaya so iba, naghahanap kipaagi nganing makalublob lamang sa malipot na tubig. Yo. Sige di, ngunyan, Lunes po ngunyan. Gari po na ngunyan kang klase sa mga ibang koleyo. Ano? Kaso high school sa next, ano pa, sa 29 pa, di ba? Pero so mga college, gari po na tabi ngunyan na aldaw ang sa indang pagklase. So iba nga ning mga private ano nagpuuna kang last week pa. So ngunyan na mga bulan, ngunyan na mga sunod ng aldaw, talagang mahiling tapo na talagang tikapo. Tikapo po ang sa tuyang mga kababayan. Dahilan nga ni po yan kang gagastuso naman ano kan mga estudyante. So mga kakaipuhan po sa pagklase, kaipuhan na bakalor, mga uniform, at fully face-to-face na bagangon yan, ano? Yan, grabe po ang mga gagastusan niyan kan sa tuyang mga nanay. Yo. Yan ang saro sa mga problema sa bayan pa kang pagpaparalangkaw kang presyo kang bagas. Nako. Kumusta na tabi so bugas? Kumusta tabi ang presyo kang bugas diyan sa lugar nindo? So iba sige pangharanap kang 38, 40, wala na nga ito. Ang pinakabarato ngunyan nga 45, 46. Ayun ang pinakabarato ngunyan. Iyan so 37 kito sa ka 38. Wala na ngunyan kay 38 hon. Gusto mo 20 pesos bilod. Kabagang kilong bilod, 20 pesos. Pero thank you Lord ano so mga presyo po kang sira. Akan nakaagi pong Biyernes, Sabado, Domingo. Medyo nagbuburo baba so presyo kang sira di. Tadakol da tabi so dakop na sira. Maski na nga ni may habagat adi. Dakol da tabi so dakop digi sa may parting Bicol kang sira. O kaya igwaki 150. So dating 200 may 150 hon. Medyo nagburbara to so sira. So sira medyo ay very good. Nagburo barato. Subugas talaga ang grabe susuminipa. Yo. Sige, ano ang sa tuyang mga reparo ngunyan pong Lunes? Yun na yan ha. Pagurulayan tagari ngunyan tabi so primerong aldaw kan mga ibang eskwelahan na mapunan sa indang klase. May maray manabareta duman sa mga paratukdo. Ang sabi mga tugang kang DepEd na iluluwas na so 5K na cash allowance kan mga teacher ngunya na Agosto. Ano ini so allowance ini so sa chok.
So, mga subject po sa K-10 na curriculum ay ipigluwas naman po kang Department of Education. Ang DepEd Bicol tabi nagpagirumdom na ang Brigada Eskwela, alinga ha, gari mapo naman sa mga Brigada Eskwela. Ang mga Brigada Eskwela tabi voluntaryo sa natabi iyan. Yo. Nagpagirumdom tabi ang Department of Education na ang Brigada Eskwela voluntaryo sana. Yo. Voluntaryo sana. Sige nga voluntaryo ngaya ini ang contribution ta ngaya pig 7,000. Voluntary. Pero may minimum ngaya. Yo. Mantang mga tugang kung igwapa kamo kina-experience ki mga nagtitek sa indo ki mga scam. Halimbawa ngaya pig-text ka na nanggana ka maskiday ka man nagtaya. Idirekta na nindong iusip diyan sa NTC. Direkta na po yan na ibablock kang NTC. Igwapang ngunyan, maski ngunyan, igwapang giraray ki mga scammer, adi. Ang grabing scammer huya na supigo order diyan sa Facebook, adi. Subarkada ko nag-order ki mga pandiurag na mga pantalon, ang uminabot sa iya, ukay-ukay. Ukay-ukay. Pangyari, adi. Pataday mo naman maiuli. Dakulo na po ang mga na-scam, dyan sa mga pigo-order dyan sa Facebook. Ingat-ingat tabi ka mo. Yo. So, yan po mga tugang ang satuyang mga rariparohon ngunya na Lunes. Ngunya na Lunes tabi. Asikaso na po kamo so may mga laog po sa indang mga opisina. Pagserbihan po nindoan sa tuyang bayan. Ipapasweldo po kamo kitultol. Magpara arabsen. Naka-absent pero may bayad. Yo, makonsensya man tabi kamo. Kung igwa kamong konsensya, kung di man kami kimaginibo, taday kang konsensya. Bagaw? Sige mga tugang 17 minutos tabi, lipas na ang alas 6 nin morning Philippine Standard Time. Mga tugang, ang oras na yan ay sinang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindano. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. O yung MBY Dormitory, madali po nindo yan mako. Along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Yan po yan sa Rawis, sa Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po ki dorm, boarding house, na nagkaklase po, nag-opisina dyan sa may parting Rawis. Yaon dyan ang MBY Dormitory. Along National Road lang po yan. Madalion po makuha. Safe po kamo dyan naman. Sige, Madam Maylin, ohayo gozaimasu. Ingat po, permi. Siring man po ang oras na yan asin ang programang inidaraman po sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Kung pighanap po nindo pandiurag na sound system, may dekalidad. Dyan na po kamo sa B-Pro Lights and Sounds. Igwa po sindaki LED wool, stage trusses and roofing, band equipment setup, may generator, may pump machine pa sinda. Kaya sa pa kamo B-Pro Lights and Sounds na. Bisitahon po nindon sa indang Facebook account B-Pro Lights and Sounds. Kung daya po dan po nindon sa indang cellphone number para makabook na kamo sa 0907-093-3151. Yan po ang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po nindo dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Sige, Pading Ambo, good morning.
Siring man po ang programa ni daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw ang probinsya ni Nalbay. Kasabay taman dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Renier Burse sa siyudad din Tabaco. Kay Cons Irene Morales Pahot kang Malinaw Albay. And ang kang Kapos Bilo Lotto Outlet na makukuha man po dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto Bako sa Waiting. No. Sige po, yan ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Kaya nga pinadulot ako sa Sige po, mga tugang alas 6:20 na. Aramon tamonan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Sana sa mga tagadigdi sa may parting Albay. Grabe na. Nagpapara ngurob-ngurob na. Taday nga kita nag-uurang. Sige. Aramon daw tabi mo nan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kung igwa pa man kikamugtakan ng panahon tabi. Yo. Palagon tamo na tabi ang pag-asa. Sige tabi, pag-asa maray na aga sa pag-asa. Pag-asa maray na aga tabi, pag-asa. Shh, pag-asa. Good morning tabi. Magandang araw po ng Lunes sa inyong lahat. Nasa kalahati na nga tayo ng buwan ng Agosto at narito na ang ating update sa lagay ng ating panahon ngayong August 14, 2023. Sa ating latest satellite images, patuloy pa rin yung pag-iral ng hanging habagat o southwest monsoon, partikular na sa katimogang bahagi ng Luzon, ng Visayas at ng Mindanao. Makikita nyo dito sa Luzon, halos wala naman hong masyadong kaulapan na namomonitor ngayon, kaya posible ngayong araw medyo mainit pa rin yung panahon. Dito naman sa Visayas, sa Mindanao at dito sa may bahagi ng northern or dito sa may bahagi ng Palawan at Bicol region, mas malaki yung tsansa ng maulap na kalangitan ng may mga kalat-kalat na mga pag-ulan. Sa ngayon naman, wala ho tayong minomonitor na bagyo o low pressure area man sa loob o labas ng Philippine Area of Responsibility. Kaya posible po, medyo maliit pa yung chance na magkabagyo tayo at least in the next 2 to 3 days ho. Samantala, dito sa Luzon, narito ang ating inaasa magiging lagay ng panahon. Malaki yung tsansa ng mga pag-ulan sa may bahagi ng Palawan at Bicol region sa pag-iral pa rin ng southwest monsoon o hanging habagat. Samantala, sa nalabing bahagi ho ng Luzon ay medyo mainit na panahon pa rin yung mararanasan, lalo na bandang tanghali hanggang hapon. Habang pagdating ng gabi at madaling araw, posible ho yung mga localized rain showers and thunderstorms, mga pag-ulan na tumatagal ng hanggang mga 1 oras o pinakamatagal na ho, 2 oras. Agwat ang temperatura natin sa Lawag, 25 to 33, sa Baguio, nasa 17 to 23. Tuguegarao, 26 to 35 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Kamaynilaan, 27 to 32. Tagaytay hanggang 31 degrees Celsius. Sa Legazpi, 26 to 32. Sa Calayan Islands, 26 to 33 degrees Celsius. Habang sa Puerto Princesa, hanggang 32 degrees Celsius. Samantala naman, magiging maulap ang kalangitan na mas malaki yung tsansa ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ho ng Kabisayaan dulot ng hanging habagat. Agwat ng temperatura sa Iloilo, 25 to 32. Sa Cebu, 25 to 32. Habang sa Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius. Halos ganitong panahon din ang mararanasan sa bahagi ho, sa ilagang bahagi ng Mindanao, kasama rin sa Zamboanga Peninsula at Caraga Region. Umiiral din ho kasi yung southwest monsoon o habagat sa bahagi ito ng ating bansa. Habang sa nalabing bahagi ho ng Mindanao, ay asahan natin yung mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Agwat ng temperatura sa Zamboanga na sa 25 to 32, sa Cagayan de Oro 25 to 32 at sa Davao 24 to 32 degrees Celsius. Wala ho tayong nakataas na gale warning o babala, lalo na sa mga malita sa sakyang pandagat. Pero inaasahan natin na katamtaman hanggang sa posible ho na medyo maalon yung karagatan, partikular na sa bahagi ng Luzon at dito sa may silangang bahagi ng Mindanao at ng Kabisayaan. Sa may bahagi naman ho ng Visayas, inaasahan naman natin yung slight to moderate ho o hanggang katamtamang pag-alon ng karagatan. Kaya mag-ingat pa rin ho yung mga maliliit na sasakyang pandagat at maliliit na mga bangka kapag pumapalaot sa mga karagatan ng ating kapuluan. Samantala, ito naman ating inaasahang panahon sa mga susunod na araw. Makikita naman ho natin hanggang araw ng Huwebes, posible yung medyo humina pa yung hanging habagat, kaya inaasahan ho natin medyo mainit yung panahon sa malaking bahagi ng ating bansa, pero hindi pa natin inaalis yung mga posibilidad ng mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog, dulot ng mga localized thunderstorms, lalo na bandang hapon hanggang sa gabi. Minsan nabuburin ito bandang madaling araw at tumatagal hanggang 1 o 2 oras.
Sa Kamaynilaan, yung agwat ng temperatura natin ay mula 27 to 33, sa Baguio 17 to 24, sa Legazpi City ay mula 25 to 33, sa Metro Cebu naman, sa Kabisayaan ay 26 to 33, habang sa Metro Davao, 26 to 33 degrees Celsius. Ang araw natin ay sisikat mamayang 5:42 na umaga at lulubog, ganap na 6:20 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms at para sa iba pa nating mga impormasyon dito sa ating website, pag-asa.doc.gov.ph. At live po na nag-uulat mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center, ako si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong panonood at mabiyayang araw sa inyong lahat. Salamat po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Okay, sige tabi mga tuga. Wala ka kaya. Serbisyo Asin Reparo. Okay, mga tugang yan po sa tuyang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Thank you, Tabi Pag-asa. Sige po, mga tugang, duro-diretso na po kita alas 6:27. Sa mga paraan tabay niya to, nga tataday ki nagko-comment lamang digdi. Ano ini, may route ini? Gari may route sa tuyang comment section. Ano nangyari? Sige daw, pagki-testing daw, Tabi, may mag-comment lamang. Dahil nagko-comment digdi ho. Ano nangyari kay ni? Baka may hiniro naman digdi si Boy Libak. Kung ano-anong tingtuduridot digdi ni Boy Libak. Dahil naglulo. Sige, sa mga parantabay niyan to, paki-comment daw, Tabi, paki-testing daw, Tabi. Yan, ayaon si Ma'am Mitch Apiman. Good morning, Tabi, sa imo. Ayo, yan. Okay na pala na rin. Okay na. Salamat, Tabi. Ma'am Mitch, adi. Si Ma'am Mitch Apiman, taga dyan iyan sa Malinaw, adi. Sige, good morning po sa mga taga Malinaw, Albay. Kumusta, mapista na, Tabi, dyan sa Indo, Ma'am Mitch? Ano ka ngayon, nakapista na? Taktiwi ang pista. Good morning sa mga taga Malinaw. Sa Malinaw si Ma'am Mitch Apiman. Ang aram ko ang mga Apiman dyan sa barangay, anong barangay, Tabi, yan? Bagong Bayan, ang mga Apiman, mga apelyidong Apiman. Si Ma'am Mercedes Perez, good morning, Mantabi. Digwana. Nakuraot na ini. Para duridot naman ni Boy Libak. Aram mo naman sa nanindo si Boy Libak. Maski harap-harapan, bibi lilibak-libak ka. Tama, Bagong Bayan.
taga Bagumbayan si Ma'am Mitch Apiman. Diyan sa Malinaw Albay. Barangay Bagumbayan. Iyo. Sige, maray na agad tabi sa Indo dyan sa mga taga Barangay Bagumbayan. Garian mga kapitan dyan, subarkada ko Gari mga kapitan dyan si Pading Dayon. Iyo. Sige, tatadod ta. Pagkatabi at dyan, malugaran kita, makakuha kita ki-interview sa taga-Comelec. Ngunyan, may ipiplayback tan sa aga na. Nakipag-set kita ki-appointment sa Comelec ta ang iski ang garidakul na mga pagirumdom. Pag makandidato kang SK, tapos pag mabuto kang SK, so dakul sa SK, so SK ngayon halimbawa ang magurang mo, halimbawa katabi ma-Mitch, ang ama mo o ang ina mo barangay officials o kaya municipal officials, dahil ka pwede palang magkandidata na SK chairman o kaya SK kagawan. Pag nakatukaw, kung halimbawa nasa presente na nasa public service, elected officials ang mga magurag mo, dahil ka palang pwede magkandidato. Bata garima SK chairman ini dyan si Ma'am Mitch Apiman dyan sa Bagumbayan. Paano kayo ni? Ano mo bakit may kagawad dyan na may municipal councilor dyan na Apiman? Bakit ko dyan na councilor? Sa Malinaw na Apiman ang apelyido. Anong yung Apiman? Yung apelyido kayo ni mga pandiurag na apelyido. Apiman. Yung Apiman. Igwada ano mo ito? Kung ama mo ito, dahil ka pwede magkandidato. Kung ama mo municipal councilor dyan, antabay ka mo ma-interview kita ga Comelec, tanganing, kunyang kita nalibong, taso mga kang inot, may midbid kita na, so ina, tito niya, pwede ka, tito mo pala, ayalat ka, gari ka sabay pa, maski tito mo, kang inot, tigwa akong aram na, so ina, nasa public service man, so akit pinaka-kandidatong SK, naging SK Federated President pa gani. Kung nga kang inot pwede, nga ngunyan tadain na. Ngunyan may mga mag-arama na nasa posisyon. Dahil malaban si Mitch Apiman. Tatakot lugod si Ma'am Mitch lugod. Natataday ka malaban. Lumaban ka. Yugyugon mo yan. Atangon yan baga pag SK ka, may mga benepisyo ka ng makukuha. Pag SK chairman ka, igwa ka ki honoraryo. Tapos, may civil service ka na. O ano pa? Sige na tabi, paita na. Daiman da kihilig si Ma'am Mitch Apiman. Iyo sige. Basta ako ngayon nagsiservis sa bayan. Tapos masinunod-sunod ngayon ako na syudadano ay namamanuaan. Yun. Dahil hilig si Ma'am Mitch Apiman. Sige. Alas 6:36 na tabi sa pagbabalik ang programa, pag-urulayan tayo ng mga naka-line up na re-reparohon tangon yan tabing Lunes tabi Ma'am Mitch ha. Dahil katabi madali man sa ini, mabalik po ang programa makalipas lang po mga importanteng This pagirong. program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions,
located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, balik na po kita mga tugang sa programa 6:35 na. 6:35 po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinano. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Si Rigman, ang oras pong yan hatod man sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Apodan po nindo ang CP number kang B-Pro Lights and Sounds 0907-093-3151. Pabuk na tabi ka mo. Yan ang pandiurag na sound system i-recommendar ko sa indo. Yeah. Sige po, mga tugang bisitaon po nindo sa indang Facebook account B-Pro Lights and Sounds. Sige. Sige mga tugang, ang oras pong yan hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Burse asin Municipal Councilor Irene Morales Pahot dyan sa Malinaw, Albay. Sige po, balik na po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako man po girariyan sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea po, si Mr. Hulbutana tabi ni ngunyang pong Lunes na Lunes. Lunes ngunyang, pitsa 14 ngunyang kang bulan na Agosto taon 2023. Ano ngunyan, sweldo? Sweldo kung may susildohon ba? Kunday man di malampas na sana naman yung pitsa 15 Ayo. Sige po, mga tugang, doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang ta 6:38 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Maray na aga po sa mga viewers niya to, paki-share na lang po kan sa tuyang programa. Uni, ngunyan na Lunes tabi mamits, gari so iba, nahiling ko dyan ngunyan sa luwas, bising-busy na sa mga estudyante, gari so mga nasa kuleyo, nagpuo na sinda kang klase ninda. So iba, sa tabako, so private, so Daniel, so mga estudyante ni Daniel, ano yung estudyante ni Daniel? So mga estudyante tabi ni Daniel, sa kakang CCS, nagpuo na ka nakaaging simana. Anong yan, Daniel? So, DB Peña. Daniel B. Peña Memorial College Foundation. O dyan sa tabako. O di nagpuo na sinda last week pa, pati sa CCS. Kasabay nagari sa pitching. So mga nasa private na inot sinda, kisaron si Peday pa. Kasi ang sa DepEd baga, sa petsa 29 pa, ang puon kang klase. So, ngunyan, sa mga masunod na aldaw, Brigada Eskwela. Yo? O ngunyan, nahiling ko dyan sa tinampo, pag basay-basay ta dyan ngunyan na pagkaagad, ako nakitang nahiling na mga nasa kuleyo, may klase na ngunyan. Yo?
may klase na po sinda ngunyan. Puon ngunyan tabing Lunes, po na po kang klase. Sabi ni Sir June, may klase na tabi ka mo, Sir June. Maray na daw tabi watching from San Joaquin, Iloilo. May klase na tabi ka mo, Sir June. Si Sir June na De La Rosa. No rin po ang klase manindo. Sandali. Okay. So, may klase na. So, mga nasa kuliyo, tanainot man sindang magbarakasyon, ngunyan tabi, apod kay ni, may klase na po sinda. Bukas na po ang klase ngunyan. O, di, dakol kitang nahiling na mga nasa college na. Pero sabi digdi, 29 pa, tama. So iba talaga. So Department of Education sa 29 pa. O tapag pitsa 28, pun man yang kang pag-file kang Certificate of Candidacy. Kasi ang pitsa 28 baga holiday. Ayo, holiday ang pitsa 28. Puuna po yan kang pag-file kang COC kang mga kandidato sa barangay NSK election. Kundi, gunyan, brigada eskwela pa. Sabi digdi kang Department of Education Bicol, information officer na si Ma'am Mayflor, na ang brigada eskwela tabi, Sir John, voluntary sana. Halimbawa ngayon na tabi, Sir John, kundi ako mag-brigada eskwela, so aki ko dahil na pala maka-enroll. Sir John, halimbawa ngayon, bisyon ako, dahil ako naka-brigada eskwela, so aki ko dahil na pwedeng ipa-enroll. Bako, voluntary man sana ang pagbrigada. Pero kung gabos na sana puros may mga laog, puros may mga day makabrigada, si sayan malimpya ka dyan sa eskwelan. So maestro, maestra, mahirap man tabi ka mo, tabangan man po nindo. Pero may pagiramdam ha. Sabi digdi na ang brigada eskwela paagi para masiguro tabi na malinig. Asin marhay ang learning environment kan mga estudyante sa kralasihan. Kaya dahil daw tabi pwede maging requirements para makapag-enroll asin magpapirma ng klira. Ayaw man ang ganda di. Kang inot nga ni, ako Sir John Kato, naggraduar ako, dahil riniliso card ko, pipagpa-ikap ako, tapasaway ka ngaya, na-hostage sa kuyang card, pigpa-ikap mo na ako, bago ko makuha sa card ko, bago ako maka-enroll sa kuliyo. Grabe ka ito pang mga panggigipit ka mga nasa kang inot na panahon. Adi, malapasan na kang inot na panahon kung may radyo na. Kung may tulpo na. So, dahil tabi na pwede gibuho na requirements ini para makapag-enroll ang sa indong mga aki kung dahil ka mo makapag-brigada eskwela. Tandaan po rin daw. Taday ka ngayon nagbrigada, ang aki mo dahil may enroll. Sige na. O gibuan na ninduan ngunyan, tanganing sa inka mo purutong kaya. Kundi, ang pinaka maitatabang po nindo, halimbawa, busy ka mong mag-agom, may mga opisina ka mo, pwede ka mo siguro magsugo man lamang kikaparyentes nindo na noy. Tabangin naman doon so, teacher kang aki meta, radimpyan lamang so, palibot kang eskwelahan ta, maawot. Kung dahil may magbrigada eskwela dyan, alangan man so teacher tapos so maestro sa naan maglinig dyan. Kung may halas dyan, pag ireskwelahan kan mga aki nindo, masingot so aki nindo kang halas,
Si sa iman sanaan malulugi, kamo man sana. Baka, kaya lang voluntaryo. Ang problema garing naman, Sir John, tang ugali tabagang mga Pilipino, pag sinabi mong voluntaryo, kaya na nga yan. Kaya na nga yan ni Madam. Kaya na nga yan ni Sir. Iyugon mo yan tabi, Sir John. Iyan ang problema sa tuya, mga Pilipino. Kaya na nga yan. Voluntaryo man sana. Ang kadaklan kaya sa tuya, ugakon. Para matabang man lamang dyan sa eskwela na maggabi, maghawan dyan. Ayusun su mga ta. Haloy-haloy bagay na apudkaan. Day nagamit su classroom, baka tabi, inirestaran na kihalas. Tapos pag ireskwela kan mga aki, nasingot kihalas, problema logo. Bako ngayon tabi, Sir Cassie William, yan ang problema tayo. May mga magurang na mga hugakon. Palibasa ngunyan nga bako na requirements. So, magboluntaryo sana. Kundi may magboluntaryo palang tabi, Sir Cassie William, Sir John, di logi sa mga teacher. Si Sean malimpya kan, di siyempre sumaestro. Di ba? Pa-shoutout na tabi kay Noemi de la Rosa, asin, pamilya, Sikatin, digdi po sa Mabini Norte. Sige. Ayos ang apelyido, pamilya Sikatin. Yugon mo yan. Dahil ka pa nag-aartista, sikatin ka na. Ayos ang apelyido, adi. Maray na aga tabi sa pamilya Sikatin. Yugon mo yan. Pamilya Sikatin. Dahil ka pa nga ni nag-artista, sikat ka na. So, sabi digdig ang Department of Education na pigiing ganyar tabi ang publiko na magdonar. Alato na ha. Pwede man databi ka mo magdonar ki mga gamit na sana asin, sabi digdi, mga gamit asin bako tabi cash. Dahil dahil pwede pong magkuliktanin kwarta ang mga paratokdo dahil suway po ini sa no collection policy. O dahil databi kamo magdonar ki pirak, pwede kamo magdonar ki mga gamit, arog nga kang sigid, asadol, pala, bakho. O yun, donar nindo. Katangay tamay kasabay na bakho. Ano nga yan? Makwari. Igwa po baga ki patakara na no collection policy. Pwede ka mo magdoronar databi sa mga magurang na magagamit po sa gigibuho na brigada eskwela. So ang burukasan po kang klase sa Agosto 29 pa. Diyan po sa Department of Education. So, tabangan man po nindo ang mga teacher si Simon, kayaon man ang kan teacher na paglilimpya pa sa nakang classroom, alimbawa mation, tahaloy bagaday na gamit, may mga lapat na andyan, kung ano pa. Minsan may mga kamote, may mga balagon kan sa mga awot baga na nagralaog na sa classroom. Tarabangan man tabi nindo na magkatarangkas ito. Tapos sa palibot kang mga eskwelahan, relimpyan tabi nindo. Tabaga tabi may halas. So mga aki nindo pag nagkarawat dyan, batan mga aki baga, rabas digdi, rabas duma. Kung may maawot dyan sa palibot kang eskwelahan, baka tabi madiskwido man sana sa mga aki nindo. Tabangan po nindo ha. Pero bako po requirements ang pagbrigada eskwela. Narumduman ko ka ito. Ngunyan, nakukorek na di. Ka ito, dakula talagang tabang kang media di. Iyo permi ang kaiwal media. Pag halimbawa may mga polisiya ang Department of Education na pagday ka ngayon nagbrigada, ang aki mo din
enroll. Di mareklamo na naman ang sa media. Ibubuga kang media, ngunyan, naayos na. Dahil na ya. Dakulaon ang tabang po kang media man ang gadadi. Na nababalansi ang arog kay ni, o takang inot. Pagday ngayon nagbrigada so magurang mo, pwede kang kolektahan. Pwede kang i-required ka na mag-donar ka ki, pintura, ano pa ito, mga floor wax, kung ano-ano pa. Kung dahil nagbibrigada ang magurang, di ba, kang inot? Bakong iyo tabi, Sir John, kang inot, arog ka yan eh. O kang inireklamo yan sa media, o dinawara na, kaya ngunyan, istrikto na baga ngunya. Iri nga to na ngunyan ang mga teacher, mga paratokdo ta, na dahil dapat magkulikta. At bawal nga ni magkulikta, pwede mag-acceptar sinda ki mga donasyon. O arog nga kang pintura. Alimbawa, susarong magurang o rigwahon, nagdonar ki pintura, o di pwede ito. Basta dahil mo pig-required. Dahil mo tig-obliga. Dahil mo pag-obligahon. O kang inot baga. Pag dahil ngayon nakabrigada sumagurang nindo, o obligahon ka na hunian sa imong dapat darahon. O dahil naan ngunyan. Bawal na po yan. Bawal na po yan pag napatunayan na araw ka ng pigigibo kang teacher nindo. Yan na para tukdo nindo. Nako, may problema yan na dakula. Arog po yan kaya. Kaya pa siguro tabi man sa mga teacher. So ngunyan, bako na ang requirements na dahil maka-enroll ang aki nindo pag dahil nagbrigada. And pag dahil nagbrigada, sumagurang bako po required na magtao ka mo kay kwarta. Dahil ka mo i-required na magdara po kay kung ano pa man. So dapat, So, kung voluntaryo kang madonar, okay lang yan. Pero bako po, uobligat ka mo, mga magurang, na magtao-tabi ka mo ki ano man na bagay na pwedeng gamiton dyan sa brigada eskwela, dyan po sa sendong mga eskwelahan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Yan ang trabaho kang media di. Minsan, speaking of media di, minsan, kami sa media, minsan baga kami lugod sa nagiging kaiwal. Araw kaya. May nangyari dyan sa may parting Iriga. May saro kaming kapwa man media practitioner na nakulong, kinasuhan, kinulong, dahilan sa natabi kang pagbasa kang blatter. Nagkakirigkig kami ta. Ako, pirang dekada na sa media, pakadangog ko kayan kay arog ka na bareta, na so taga-media, nagbasa kang blatter, kinasuhan, nakulong. Nagkarilibong kami. Paano ito? Paano ito? Ako haluyon ako naging police reporter. Sus ko, alas 4 pa ning maagahon niya na kami dyan sa mga police station. Naabutan mi dyan ang this officer naul na nanso blatter. Tayanan pikukuhan mi bagaki report. Police report kung ano ang mga nangyayari. O tayao na dyan. Pag dahil nagpa-blatter, ang report mo, matrangkilo so nakaaging 12 oras. Digdi nga sa syudad kan Legazpi o kaya dyan sa syudad kan Tabaco. Taday nagpa-blatter, matrangkilo. Kami kay ito arog kayan alas 4 pa sana. Kay rakso this officer nagnananok-nanok pa sana, pupukawon mo ta. So lagbok, itong blatter book,
nauulnanan kang dis officer. Sir, marinaga tabi. Pero yaon ang kurtesiya. Isupi man po yan. Bako ka man dyan so tagamid yan na urag-uragong, hoy! Yeah, sublater! Bako man siguro tabi arog kaya. Kami kayo to, sir, good morning tabi. Pwede tabi masubli ang blatter, mabasa kami. Takaipuan mi ng mag-report. O sige na ngaya tabi. Ako naka-encounter ki ngaya apod kay ini na dinakop kinasuhan dahilan sa nakang pagblatter, dahilan sa nakang pagbasa kang blatter. Taka nakaaging simana dyan sa may parting iriga, may saro kaming pag-iriba sa media practitioner na kinasuhan daa. Igwa baga kita kibagong batas ngunyan so Data Privacy Act, mga batas po yan na bago. Pero nangalas nga ni kami ito sa ng reporter na ito ang nadali. Istorya ko nga ni sa Indo na ako haluyo no na dahil lamang ako nakaiwal na dis officer na chief of police. Minsan nga ni kayo igwa kami, ang blatter na iyan, may nakalag na not for broadcast. Tigrespitar mi iyan, not for broadcast. Pag nag-report kami, tabi digdiki na ipablatter ko niya na banggi sa nakaaging oras, ora naman digdi. Pero may nakalag digdi, not for broadcast. Yan ang i-report mi. Dahil naman kami, nga tangayatan not for broadcast yan. Yan, tigrespitar mi yan. Dahil mi na yan ano pa nga tig sasabing not for broadcast ya. Nag-request man na siyempre baka kaya may alimbawa sa pamilya nagkarano sana. Dahil na yan pipa broadcast. Ilagan man dyan kinote not for broadcast. Dahil may man iyan kumo magayon ang relasyon kang PNP tapos ang taga-media. Ngunyan uni na. Siyempre, so mga grupo kang media, so mga journalist, garipig kondinar, so ginibo kang PNP dyan sa iriga, duman sa sarong reporter, na sabi nga ni kang ibaming mga pag-iriba na kita ngayang media ang kaipuhan kang PNP. Ang PNP ngaya ang may nakikisuyo sa to. Ang may kaipuan sa tuya. Bako ngaya sa PNP, o bako ngaya kitang media, ang may kaipuan sa PNP. Ang sabi kang ibaming mga pag-iriba. Hili nga po nindo, ang mga police station, pigre-required sinda na mag-submit dyan sa regional office ninda. Na dapat igwa po sinda ki report oral daw na nagkakonduktor o kaya may interview sinda na taga-media. Required po yan na dapat may na-interview sinda. Yung mga programa kang PNP dapat na ipapabroadcast. Tanganing madiseminar ang impormasyon. Kasi kung sa PNP sana, dahil paagi sa broadcast, mga tugang, gusto sabihin, manumanuhon ninda, dudumanon ninda sa burong barangay, duman sinda magpapasabot. Pero pag na-interview na sinda kang media, dahil na sinda maduman, uya na, nakawagas na ang impormasyon. O ano man na direktiba kang PNP na iwawagas na sa paagi po yan kang broadcast and sa media. Sabi kang ibaming pag-iriba, ang pulis ngaya ang may kaipuan sa media. Bako ngaya so kitang media ang may kaipuan sa pulis. Dahil nga na po nindo. Kung in kaso, i-news blackout kang media, yang PNP, di day sinda ki report. Day sinda ki barita na maghahali po
sa PNP. Oh, dahil nga ki, halimbawa nga kung magkasurundo sa mga taga-media, dahil pag kini, dahil kita mako aki barita dyan sa pulis. Di, hay naso sa indang gigibuhon na accomplishment kaya. Halimbawa, may nadakop sinta na most wanted. Kay puan ni day pamidya, kay puan ni day ipabarita. Dahil, sisian malulugi. Bakun sa PNP. Paano na pag-report ninda oral daw na dapat may nag-interview sa inda? May aram nga na akong police station, pag may taga-media, mapapicture sa nang sagin-sagin man nag-interview, pero dahil man nag-interview. Isusubmit. Taigwa ki GPS na ngunyan. So, pagpakudak, duman sa taga-media, may date na duman tapos oras. Pero ang totoo, dahil man nagpa-interview, nagpakudak man sana sa taga-media para may isubmit sinda sa saindang opisina dyan sa Kampula. Dakulaon po ang tabang kang media sa mga sa PNP. Ngunyan tamay nangyari dyan sa Iriga. Manong Jess o Arabo ini, nilinganan nindo. Garibaga nagkaigwalugod kigap sa PNP and sa mga taga-media. Maaram ini ni Manong Jess, si Manong Jess gani, bistado kayan ang mga taga-media dyan na, may minadyan nga may taga-media nga ni dyan na balasubas man. Dahil taman mawara sa hanay min na may igwaman talaga ki arog kayan. Igwa ki demanding na maray. Dapat pag nagdyan siya, pakapihon mo, tawan mo ang gasolina. Dahil man po maubos sa muya na igwa talaga man sa mga miyembro mikibalasubas. Lalong-lalo na sa mga baguhan. May mga baguhan dyan na huna mo, mga maurago naman at mga media-media. Yan na sa mga delikado ho. Di ba? So, minsan nararaot ang ibang mga taga-media dahil yan. Ako pirang dekada na. Pirang dekada na ako dyan dahil lamang ako nakaiwal dyan. May nakaiwal man akong pulis pero sa ibang aspeto. Dahil kami nagkasundo mas hambugon siya sa hambog ko. Bago ngayon, Manong Jess. Uyugon mo yan na hahambugan mo ako. Mas mahambog ako sa imo. Ka man pwede maghambog. Uyugon mo yan na mas mahambog ka pa kaysa sa ko. Dahil kita kan magkasundo. Bistado da ni Manong Jess. Good morning man kay Mario Castillo. God bless da tabi. Sige. Ikuyugon mo, may demanding dyan na media-media man dyan na dapat entertainon mo. Pag yaon dyan, pagkapihon mo. Una mo kung mauragon man minabarita. Isus ko. Dahil sa namin na ararog kami niya, unsa na kami sa gilid. Dahil kami nagpaparahiriro. Yugon mo yan na mga pahit. Yaon man si JR, si Junior. Bistado man ni John. Bago yung tabi John. Ilingan tabi John. Ini si John bistado ako kay ni. Alo yun ako pirandikada na dyan pero dahil po ako dyan kikaiwal. Aram ko po kaipuhan tatabi na magrespitar. So respeto lambang saro pero ara manindo pag dahil manindo ako ni respeto di kita magrespetuan. Baka kundi ngunyan iba na tabi yun baga so mga taga media-media. Lalo na so media-media na nagpapamidbid na dyan sa estasyon nindo. Lang supog. Diyos ko, makasusupugo doon na maray. Nagdyan ako sa session hall kang sanggunian panglungsod. Ay ngaya tabi Sir Mox, maray nga tayaon ka na digdi. Yako day manta, ngunyan sana ako na napaagi digdi ta. Busy nga niya ako. Nagtatanong baga akong kamuti. Sa bulod. Maray kaya ko ta na kung yaong ka digdi ta. Nakukover mo nga kitultol kung ano ang nangyayari.
So saraw ngaya di ginag-cover, madigdisan na ngaya, maabot ito pag mairis na ka na. Ayog-ayogon mo tabi, John. Si Leopoldo Talangan Jr. John, yung iyogon mo ang gibo-gibo kaya. Madumanda sa session hall, pag mairis na ka na, pakais na, wala na. Kaya may maayo talagang taga-media kung arog kaya. O pero bako sa pag-arog kan, kundi iyon ang ano yan. Kung may alimbawa, may date na nakomitir na kasalan so sa muyang pag-iriba, sana dahil ako tauminantong duman sa pag-abot pa na prisuhon, tapos kasuhan. Ay pag-urulay na sa nakuta na. Kinahuron sa station manager, narog kay ni, kung halimbawa may sala man so taga-media, kastiguhon kang station manager, dahil man tabi mahali talaga sa muya, na igwag talaga kiarog kaya, lalo na sa mga baguhan ngunya na huna mo, mga maurago na. Maray pa ngaya magkapi kita, dahil ko pwedeng banggiton, tabago ko man sponsor ya. Yan. Sponsor nindo dyan so kape. Ay pamagalo-alo sa nakita. Yan di ka sabi ta. So, dakulaon po ang papel kang taga-media. Kami po ang minsahero. Kumbaga, kami po minsahero sana kang tamang impormasyon. Bako po susalang impormasyon. Kaya baga pag may mga puro fake news na nakatagduman sa sakuyang Facebook, pigbubura ko. Tapati ako idadamay mo. Bako, itatag pa sa kuya kam lechomas na iniyo na fake news nga ni, tapos itatag mo sa account ko. Ailing mo na iya. So kami po minsahero sa nakang impormasyon. Minsan sa may kang trabahong iyan, may mga nadadagit sa mo, kami nalugod so tigi iriwal. Medyo pag nakukorekta, pag natitikwilta, narog kay ni, kami nagpapagirumduman sana. Kami baga, so alimbawa, kung nakakalingaw-lingaw, so at least may tagapagirumdum. Minsan ugari na may misinterpretar na minsan kami nalugod so nagiging kaiwal. So arog po kayan. Kaya paanon ta ini? Iyo man so sinumpaan ta na maging minsahero po kita kan tamang impormasyon o para sa satuyang mga kababayan. Kaya ano pa man tabi manong Jess na makandidato ka, huni, nagsiservisyo ka na. Sa paagi kang pagdiseminar kang tamang impormasyon. Tayo ka naman nga ni pwedeng magkuro kandidato ka pa man. Huni baga, sa paagi ka ini, pata dahil ni pati expiration ang pagserbi mo kung gusto mo pa magserbi. Nako? Kaya lang dahil kang honorarium, dahil kang sweldo, bako araw kang barangay official ka, na pwede ka magpalundon. Di ba? Proper coordination, tama. Sa PNP, respeto, kang sa karong lambang kapwa, media, simple man sa nabaga, piyan, kung sumay mga taga-medyang may respeto, sumay mga disiplinang taga-medya, may nahiling ako ngunyan, John, ay inda sa natabig yun, dapat mag-training mo na ini. Iba kaya so training na naokdaninda. Iba kaya so training na naokdaninda. Pero kung nag-training sinda sa kuya, sa primero pa sana, dumana mo na, so attitude mo na, so pag-uugali, tamang pag-uugali mo na, ang ituro. O taso ibang taga-media, iba so naokdan. Iba so naokdan tabi yun. Pero kung may respeto ka, rayuong ka pa, nagsasaludo na sa imang pulis. Minsan,
Ika panghingingan kang pulis. Nga, Mr. Hulbutana, sir, ano, ikaw ngayon na barita. Uni nga, aruka. Ika anang tatawang kibarita. Kung bako i-chat ka pa, ta may respeto sa imo. Tigtitiwalaan ka. Pero kung tarantado ka, taguan ng blatter ng tao, yan ang ngayon balasubas. Taguan na ngayon sa blatter. Ako, kung sa ko nangyari, ikulong koan sa madiklom na lugar na may nag-iimat-imat. Buda sa rong baragsakan na bakit. Tapos may puluto na crispy pat. Isus! No rin daw mangyari tabian manong Jess. No rin mo ako ikukulong sa madiklom na lugar. Tapos order kisarong bakit. Tapos may pulutan na crispy pata. Anong pata ito? Pertihonon ko tadi. Pertihonon kung si Manong Jis ang makapahit sa toya. Ayaw. Tagasain iya. Bidbid ini ni John, si John na, Sir John na talangan. Meridbid ini ni John. Minsan nga ni, nagagamit pa sa istasyon ni John dyan sa tiwi. Hirakman. Bata matunugon kung sain-sain sa mga makasupog, may mga ralangkaw na opisyal. Pagpamidbid kang istasyon, kirling-kiling sa mga taga-media na aram na bako man taga-duma. Naiko po. Kaya may nakiruyong-kuyong na sana sa mga veteranong taga-media na pag may minapamidbid na arog kini, dako ka mang konektado duman, nagpapamidbid ka. May nakuyong-kuyong na sana. Kaya nadadamay po sa mga lehitimong taga-media. Yan ang problema. Dahil mo man makontrol yan kasi bako man membro kang KBP. O mari lamang kung membro tabi, Sir John, talangan kang KBP, ta pwede pang suratan sa station manager o so tao. Ita bako man membro kang KBP, midya-midya nga ni. Ay ko po. Yan ang problema. Iyan. Kaya sana maging leksyon po ini sa Lambang Saro, sa media, sa PNP. Sa Lambang Saro, may mga naokdan kita digdi sa pangyayari po dyan sa Iriga City. Pero nagkadaramay-damay na. Kunyan siyempre, napulugan sa mga taga-media. Naarog na palan kayo, na pwede na palan kaming makulong pag nagbasa kami kang blatter dyan, dahilan sa nakining bagong batas na ining data privacy. Maski dahi pa man nga ni pigbubuga. Pag natripan ka kang pulis, automatic, arestoon ka na, kasuhan ka na. Yan. Medyo naano so sabi ko na nga ni kita, haluyo na kita diyan na police reporter. Diyan na nga ni nagkaurubo sa buhok ko. Dahi pa nangyari ang sa to. Ngunyan sana nangyari, hilingan po nindo. Kapos kami nagkabirigla din kami kasi ngunyan sana nagkaigwa kiarong ka na taga-media, nagbasa ki blatter, kinasuhan, kinulong. Hiling mo na iya. Digdi sa tiwi, okay man ang relasyon kang PNP and media. Nagkakahoron man si Chief. Ang Chief, dahil pa kami nagkahilingan kang Chief dyan, ang Chief dyan sa tiwi, babayi. Sana, dahil ka mo tabi dyan sa tiwi malaog ki media-media. Tayuan maraot dyan kang relasyon kang tunay na media sa kakang PNP. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Dyan nga ni sa tabako, so COP kang tabako PNP, nagsurat sa NTC. May taga-midyaman kaya dyan na pasawa. Sa tabako, hahapot kung legit, kung may kaukulang dokumento, kung nata nag-ooperate ang sarong radio station dyan sa tabako. Itabal-dabal gari si COP, adi.
ipasirado mo si Ope. Kamo bagang law enforcer, pag wala kay mga magkakanigo, na dokumento, ipasarado nindo. Kamo bagang law enforcer? Ay, uy, alas 7:15 na pa lang. Ano kay ni? Napasiram sore restoryahan ta. Maalas 7:30 na naman. Matapos na naman ang programa ta. Ipamibita daw muna ang mga taong ini. Baka madara patabi sa Orasyo Imperata. Mabalik po kita. O Orasyo Imperata muna. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. 19 minutos.
Lipas po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Oras pong yan. Asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang nindo si Sir Beats Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? Siring man ang programang ini. Asin ang oras na yan hatod man sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds. B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Kaya po sa mga naghahanap po ki sound system na pandiuran, i-recommendar ko po sa indo ang B-Pro Lights and Sounds. Apudan po nindoan sa indang CP number sa 0907-093-3151. Kaya bisitahon po nindoan sa indang Facebook account B-Pro Lights and Sounds. Yo. So mga may concert, may piyestahan, may pageant, yan, pwede yan dyan. Ano? So talagang perte. Siring man mga tugang ang oras na yan asin ang programang inidarama po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay. Ang sa tuyang Vice Gobernador na mahiguson. Kasabay man dyan si City Councilor Riner Bursi kang siyudad din Tabaco and Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw Albay. Siring man, salamat man sa Kapos Bilo Lotto Outlet na makukuha po dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto Bako sa Witing. Yo. Sige po mga tugang, balik kita digdi sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ako mapugirarian sa indong servidor asin taga Riparo. Manimok saya po si Mr. Hulbutana. Ang ngunyan pong Lunes kita petsa 14 kita kang Agosto taon 2023. Sondo kita alas 7:30. Pag alas 7:30 malayog na kita. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manimok Saya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, doro-diretso na tabi kita, Manong Jess. Sabi ni Manong Jess, maapil nga ni suwara buhok. Ika pa ngayang may buhok pang saro. Ayan talaga si Manong Jess, adi. May mga naaraman ng mga maapil-apil sa imo. Una ko, duman kita sa Court of Appeals. O ni tabi so subject under adjusted K-10 curriculum. Manong Jess. So subject na tabi sa grade 11 and 12 are still under review. So ni natabi so mga subject under K-10 curriculum. Kuyugon mo ini. Ay na so K-12. Iba na naman ang parehas manggiraray bagay ini. Naibasa na naman so pangaran. Ini po so subject under the adjusted K-10 curriculum. So grade 11 and 12 pigre-review pa databi. O ni grade 1 language, reading and literacy, mathematics, makabansa, kasabay na su GMRC. Pag grade 1 ka pa sana, ang nakalaog dyan sa curriculum sa grade 1, language, reading and literacy, mathematics, makabansa, tapos igwa ng GMRC. Natay na rin sa GMRC, wag kong igwa man giraray. Pag grade 2, yaw na, malaog na sa Pilipino. Filipino English. Malaog na pag grade 2. Filipino English, mathematics, makabansa, GMRC. Yan, igwa manggiraray. Pag-abot sa grade 2, GMRC. Pag grade 3, Filipino English, mathematics, makabansa, GMRC, igwa ng science. Yan, pag nag-grade 3 na. So pag nag-grade 4 to 10, uninatabi ang curriculum. Yeah? Filipino, English, Mathematics, Science,
Araling Panglipunan, Technology and Livelihood Education, MAPE, and GMRC. Oh, yan tabi sa mga subject under the adjusted K-10 curriculum. Pag nag-grade 4 ka na palan, grade 4 to 10, Filipino, English, Mathematics, Science, Aralin Panglipunan, Technology and Livelihood Education, MAPE and GMRC. O, yan ang mga bagong curriculum sa K-10. Adjusted subject sa K-10 curriculum. O, so, subject na tabi sa grade 11 and 12 is still under review. Ayan. Sige. Di yun yan. Ituro giraray sa GMRC. Taang GMRC, importante ho nun tabi iya. Importante hon tabi ang GMRC sa mga estudyante. Diyan pa sana sa mga aki dapat igwa na ki good manners and right conduct. Importante hon na maturoan tulos an sa tuyang mga aki kitamang pag-uugali. Kung ika-disiplinado, may tamang pag-uugali ka, maski kulang ang sa imong inadalan, ika-disiplinado, tultul ka, masinunod-sunod ka. Iyan ang pinaka-advantage kaya. Na may disiplina ka sa sadiri mo, although maski kinapos ka sa pag-eskwela, tabako man kabus matatali, disiplinado. Kadaklan gani sa mga matatali, mga balasubas. Kadaklan bako pira de los ubos. Hilinga po nindo. Paano nga yaday mo ngayon masabing araw kaya? Hilingan nindo. So mga matitibay. So mga cum laude, hilingan na po nindo. Sa naralaw sa mga cum laude, mapolitiko. Mga empleyado sa gobyerno. Anong ginaribo? Huto nagparaparang harapbas. Kaya maray na sa mga patal-patalon sa na bagong yutabi manong Jess na disiplinado. Disiplinado, tol-tol, may konsensya. Ilinganan nindo sa mga matali. Palibasa ngaya matali, ginamit sutali sa bako tama. Bakong iyon na sa nabagay ngayon sa mga mayaman. Ilinganan nindo. Ang mga mayaman baga ngayon ngunyan, mga politiko. So mga kontratista, so mga engineer, mga matatali iyan. Ilinga sa sobrang tali, ilinga pigigiribo. Magpagipog kidiki, bahaon, pagbaha, inaranod sudiki, wara man palang kikabilya. Yan ang mga matali. Yan ang mga matali, Manong Jess. Maray nga ni, nakalinyada ako sa mga mataling patal. Di ba? Ilingan nindo, ang mga kontratista, mga pandiurag na engineer iyan. Hilinga po nindo ang mga pikukonstrakayan dyan na pirak kang gobyerno. Mapagibog kidiki. Perti yun sa pagkasiminto. Libre na nga ni subasod sugraba, so gapo. Libre na tayaon dyan sa may gilid ka sa loob. Bumaha tabi Sir Cassie William, inaranod, duman na diskubre na daay man ki mga bakal, so ginibong dikikan mga matali na mga engineer. Bako? Kaya sa ka pa, sana kami kayo ni Sir Cassie William, okay na kita digdi. Bako? Kaya dipisil man ang matali. Marisa na so patal-patalon sa kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Tama na ni tabi Sir Cassie William. Last 2 minutes na sana. Malayog na naman kita.
Mga tugag, digdita naman po muna para mintras natatapuson ang satuyang sermon. Ngunya na aga, Lunes na Lunes. Sa pangaran po yan kan satuyang mga taga-suporta digdi sa programa, ang MBY Dormitory, sa B-Pro Lights and Sounds, kay Vice Governor Ate Glenda, siyempre kay City Councilor Riner Bursi, kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot dyan sa Malinaw. Kapos Bilo Lotto Outlet, thank you. Sige, mga tugang sa pangaran po kan mga parantabay niya. To, paki-like and share na lang tabi kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Sa ngaran po nindo ka, boss. Param na po muna sa indong servidora sin taga-Riparo. Manimok sa iya po ini si Mr. Hulbutana. Sa pangaran man yan kan sa muyang station manager si Maestro Nila Tuon. Sa aga naman kita magribanan alas 6 sundo alas 7:30. Digdi po sa programa Serbisyo Asin Riparo. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita, kabus. Ano? Ikaw ang true love ko. Bye-bye! Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman, kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.